Kaup kanadíska orkufyrirtækisins Magma Energy og HS Orku voru mikið í umræðinni síðasta vetur og aftur í sumar þegar sagt var frá því að Magma hefði stofnað svo kallað skúffufyrirtæki í Svíþjóð svo það geti keypt HS Orku. Margir hafa fullyrt að samningur sé ólöglegur og einstaka þingmenn og fjöldi einstaklinga vill að stjórnvöld grípi inn í og rifti þessum kaupum. Og Björk Guðmundsdóttir var áberandi í þessum umræðum í sumar, hvatti til þjóðaratkvæðagreiðslu framtíð orku auðlinda Íslendinga og átti í opinberum bréfaskriftum við forstjóra og aðaleiganda Magma, Ross Beattie. Hins vegar hefur lítið gerst í þessum málum að undanförnu. En Björk, velkomin. Já, takk. Sko, þú hefur verið svona mjög áberandi í þessari baróttuðinni, eiginlega gegn Magma sérstaklega, en eins og ég sagði, það hefur ekkert gerst og hvað þarf að gerast? Hvernig geta stjórnvöld beitt sér að þínum að því? Sko, málið ekki búið, eins og fjölmiður hafa verið að gefa í skinn. Það var stofnuð hana nefnd, önnu nefndin, og hún komið niður stöðu að skúffan í Svíþjóð væri bæði lögleg og ekki lögleg. Það þurfti raun og veru að móta bara stefnu í orkumálum og semja ný lög. Og þeir afhentu sem sagt skýrslu til stjórnvalda, 100 blaðsíðna skýrslu sem er raun og verið mjög gott að nota sem einhvers konar upphaf og orkustefnu þjóðarinnar. En bara varandi Magma áttu von á því að þeim samningi verði rift með einhverjum hætti að stjórnvöld komi þar inn og hafi áhrif. Trúirðu því? Ég vona það. Það er náttúrulega, í stjórninni er flokkur sem heitir einhverjulega Vinstri græð. Og hann var náttúrulega kjörinn að miklum hluta af fólki sem er mjög umhverfislega sinnað og það náttúrulega getur flokkurinn ekki brugðist þessu fólki. Það var haldinn náttúrulega þjóðfundi núna í fyrra dag og þá var bara 100% niðurstaða að þjóðin vill halda orkuauðlindunum og aðganga orkuauðlindunum hjá þjóðinni. Og ef að stjórnmálamenn hlusta ekki á það, þá verður einfaldlega ekki kjörnir aftur. En já, ég er nú svo, er enda ekki svo viss um það, vegna að það hafa nú verið kjörnir aftur og aftur, en bara því hún nefnir Vinstri græna, þá, sko, bara í sumar, þá segir Ögmundur, sem er núna dómsmálaráðherra, hann segir, morgunljóst í mínum huga að orkuauðlindir verð ekki nægilega tryggðar sem þjóðareign, ef ráðstöfunarrétturinn er með þeim hætti sem nú er. Og síðan segir hann, fráleitt er annað en að stærstu orkufyrirtækin verði í almannaeign. Og spyr síðan, hversu hann ættum við að gefa frá okkur mjólkukýrnar? Finnur við að það sé einhver viðhorfsbreyting gagnvart magmamálunum sjálfu? Sko, maður hittir fólk út á götu og það er búið að gera til þess kannanir að 80% þjóðurinn eru á móti þessu. En svo er bara einhvern veginn eins og stjórnvöld séu bara lömuð að þau einhvern veginn geta ekkert aðhafst eins og til dæmis í þessu að styðja heimilin. Það er eins og þau kýldi ekki almennilega í gang fyrir en það var allt vitlaust, skilur við. Og mér finnst mjög undarlegt, ég skil ekki okkur, það er búið að tala og alls konar yfirlýsingar bæði frá Steingrími og Jóhönnu en svo er rauninni ekkert gert, sko. Og minnst það bara rosalega mikilvægt mál, þetta er ekki bara um okkur, þetta er um börnin okkar og barnabörnin og þetta verður að gera þetta í réttri röð. Það er ekki fyrst hægt að einhverjir útrásarvíkingar einhvern veginn komi, þú veist, einkavæði hluta af orkufyrirtækjum okkar og síðan komi erlendur aðili inn og kaupi það, þú veist, áðurverðin að vera meina sinni með orkustefni. En á sama tíma er ákveðin von hjá fólki sem að býr til þessu Reykjanesi að þar verði svona skýr atvinnustefna. Ross Beattie og Magma, þeir eru einmitt að lofa fleiri hundur störfum í gegnum þetta og tekjur í formi skatttekna og annað í þeim dúr. Það er tóldi erfitt að segja við fólk sem að býri við mikið atvinnuleysi, við ætlum að slá þessu frest, við ætlum að geyma þetta, þegar það einmitt á sig vona það að þetta gangi sem hraðast fyrir sig. Já, það er verið mikið þetta rætt í þjóðfélaginu og mikið með á móti. Sko, það er líka mikið tala um þessu ruðningsáhrif hjá alvörum. Að það er öll eggin sett í sömu körfu og það er eins og allt annað ítist út af borðinu.
og það eru mikið að störfum í fjögur ár og svo dettur það niður í ykkur, þú veist, 100-200, þú veist, 300, eitthvað svoleiðis. Það væri, þú veist, mér persónulega og mikill hluti þjóðurinn eins og sérst á sem þjóðfundi, meiri hlutin í raun og veru, vill að þessi orka sem við eigum sé notuð í aðra hluti. Mm. Það talað að það sé 150 eitthvað svoleiðis megavött fáanleg á Reykjanesinu og HS Orka hefur aðgang á eitthvað milli 100 og 200 megavöttum. Og hérna, akkur hún ekki notuð í eitthvað annað, til dæmis, eins og heldur en álver. Það eru öll þessi sprotafyrirtæki sem eru búin að vera reyna að hérna, fara af stað. Þau þurfa orku og það er líka eitt sem er svolítið mikilvægt að við getum ekki gert bæði. Við getum ekki bæði haft álver og farið út í öll þessi litlu fyrirtæki. Það sem er líka sérst með fyrirtæki sem að, minna, við höfum og raunum eru sem sagt, rót Íslands að góðu og heilbrigðu atvinnulífi, minna fyrirtæki sem þess Icelandair var einu sinni sprotafyrirtæki. Jú. Og þú ert með, þú veist, og núna það sem fyrirtæki sem eru orðin aðeins eldri en 10 ára kannski eru, þú fyrirtæki svo Össur, CCP, Marorka og til þess að þannig fyrirtæki geti fengi jarðveg, góðan jarðveg og sprottið og þarf að hlúa að þeim og þau þurfa til þess að hafa aðgang að einhverju rafmagni og orku. En þannig eru álverin, þú veist, búin að taka bara yfir allt og það liggur líka fyrir með álverin að 2/3 gróðum fer úr landi og það sem eru mest, við erum að fá skattinn og við erum að fá hérna störf en akkur ættum við ekki að fá eitthvað sem við eigum sjálf, sem er sér íslenskt. Fá okkur að vöru og við til dæmis marg oft tala það að taka til dæmis álið sem við þó höfum núna og búa til, þú veist, hanna vörur úr því og gera eitthvað sem getum skrifað á Made in Iceland og er sem sagt, þú veist, íslenskt. Það minnst það svolítið vanta, við séum ekki bara eitthvað konar hráefna framlegandi. Eins og samfylkingin hefur talað opinberlega þá eru mjög skipta skoðanir innan flokksins, hvað á að gera, þú veist, og fólk vill engavæða og ekki engavæða innan flokksins. Og það er náttúrulega eitthvað sem að, þú veist, þeir þurfa að gera upp fyrir sig. Með vinstri grænum verðist að vera öðruvísi, skilurðu, en það er eins og þeir hafa eitthvað neina ekki orku eða kraft til að fylgja eftir því sem að þeir eru búin að lofa og af hverju þeir voru svo sagt, kostnir. Og mér finnst það bara mjög sorglegt. Það er til dæmis komið upp eitt dæmi núna í Kanada að það er erlend fyrirtæki sem vildi kaupa stóran hlut af orkunni, aðgang orkunni í Kanada og það risu upp mikið af fólki í Kanada og voru á móti þessu og meðal annars Ross Beaty sem vildi helst halda þessu í eigu Kanadamanna. Þessi salaði næstu gengi í gegn og þetta er fyrirtæki sem heitir Potash. En kanadíska stjórnin, hún tók framfyrir hendurnar á svara sölu og stöðu hana. Þetta var að gerast núna bara fyrir viku tveimur. Og mér finnst að Íslands stjórnvöld ætti að taka þetta sér til fyrirmyndar. Taka Ross Beaty sér til fyrirmyndar þegar hann er í Kanada og kanadísk stjórnvöld og halda þá hérna auðlindum í sinni eigu. Já, þetta er hægt að gera. Þetta er vesen og þetta kostar pening. En þetta er hægt. Og þetta til langtíma græðir maður miklu meira á því en maður tapar á því. Og það var til dæmis, við vorum með ráðstefnu í Háskóla Íslands 7. október og þar voru fólk úr þessari magmanefnd og annað fólk sem er mjög frótt í lögum og svona. Og það var mjög fræðandi, þetta var nokkra tíma fundur og það var verið að útskýra fyrir okkur hvernig þessi lög eru. Og þar eru þeir mjög loðin. Það er bæði sagt sem sagt, þetta má skúffan í Svíþjóð og hún er líka bönnuð. En líka var útskýrt fyrir okkur að það, ef að það er vilji hjá stjórnvöldum að stoppa þetta mál og fá aðgang að orkuauðlindum Íslands aftur í eigu sem sagt, fólksins, þá er það alveg hægt. En ég er alveg sem að margir líka ruglast á því hvað HS Orka eða Magma er að gera hérna í Íslandi og
sko. Í fyrsta lagi þá er þetta ekki sala á auðlind. Þetta er nýtingarréttur. Skiptir það ekki máli að við erum ekki að selja auðlind frá okkur, heldur við erum að veita einhverjum erlendum aðila bara möguleika að nýta þær auðlindir vegna sem við höfum ekki tæki og tól og peninga til þess að gera það. Sko, ef að Magma eignast Hásorku, þá hafa þeir sem sagt, nýtingarétt í 65 ár og geta fengið 65 ár í viðbót, ef þið vilja. Það eru 130 ár. Já. Þá verða barna Já, skilur þið, þannig að það er bara gott sem að þau eigi, þú veist, að þau eigi hann, skilur þið. Það er bara svona túlkunar að þetta er líka við. Og hérna... Þannig að hugsunni þín er að þetta skipti einhver máli af því að samningurinn er svo langur að þeir geta hvort þeir eigið eða hafi bara nýtingarétt, þeir finnst það einhver breyta. Það skiptir raun og vera ekki máli og líka annað atriði sem að Ross Beaty er búin að vera að tala mikið í fjölmiðlum til þessi erlendis er að HS Orka hafi aðgang á Reykjanesinu að 400 megavöttum. Það er ekki satt. Þeir hafa aðgang að kannski 150 til 200 megavöttum. Annað sem hann hefur líka sagt er að jarðvarma orka sé græn og endalaus, hún endist í mörg þúsund ár. Það er ekki satt, hún endast kannski 50 ár og það fer rosalega mikið eftir, eitt sem skiptir mjög miklu máli með jarðvarma orku, er hversu hratt er farið í hana og það er eitthvað sem hefur ekkert verið skilgreint til dæmis í þessum samningum. Er að sko, eins og við um til dæmis virkjað jarðvarma orku, þú veist hérna, bara... hitaveitan. Það tekið 80 ár hægar tilraunir, já, ok, náttúrann er svona, ok, aðeins til hægri, aðeins til vinstri og þannig verður þetta mjög grænt fyrirbæri. En hann hefur selt þetta úti raunverulega og sagt, sko, þetta er orka sem að getur nýst okkur í 1000 ár. Á meðan fræðimenn segja að ef við hratt farið í þetta þá getur þetta ennst, eins og þú segir, í 50 ár og það sé hægt að tæma þessu auðlind mjög hratt En það, sko, að því að það er ekki búið opinberað þessa samninga, þá vitum við raun ekki innihald þeirra. Er búið að fara fram á það að, ég meina, hefur þú farið fram á það að sjá í hverju samningurinn er fólkinn raunverulega? Og hvernig þeir eru að umgangast auðlindina? Já, það er til dæmis orkuauðlindir.is, hópur sem að ég, Oddný, Eir og Jón Þórisson eru í. Við fórum fram á að sjá upplýsingar og sjá öll hvað var það sölun á Hás Orku. Það voru mjög fáir sem að sýnda okkur þessu gögn og það er annað sem er virðist ekkert vera mikið breytt eftir að rannsóknarskýslan kom fram og það sem var verið mikið að tala um að meiri gegnsæi og allt þetta. Það er ekkert beint að gerast sko. Og sem er svolítið skrítið að ef þú ert að tala um orku auðlindi þjóðurinnar, þú veist þjóðin á þetta. Hún þarf á að vita hvers konar samningur, hvernig þið verið að díla og víla með, þú veist, eignir þeirra. Og þá náttúrulega ætti þetta alltaf verið upp á borði. En það er það ekki.